Hello, hello. Global Zomi Idol akipan theihsakna leh kizaksakna. Zingchiang tarik 13 December nitak dak 6 a Global Zomi Idol Indian Level Final kidemna om ta ding ahihmanin, hiai hun ah kuapeuh hong uap chiat dingin ka hon chial uhi. A mun ding ahihleh Rayburn High School campus hi ding a, ticket cheng 500, 130 in a mun ah muh theih ding hi. Hiai hun ah Mizoram top 3 leh Manipur apan top 7 ten kidemna thupitak nei ding uhi. Kuapeuh hiai kidemna hong uap a hong tel chiat dingin ngaina takin chialna leh ngetna ka hon bawl uhi. Hello, hello. Global Zomi Idol akipat hetsakna. Zing tarik 13 December nitak lam dak 6 ah Global Zomi Idol Final kidemna um ding ahi tak ziakin, ku tobang hong up dingin ka hon chial uhi. A mun ding ahihleh Rayburn High School Campus, Hebron Veng, New Lamka hi ding ahi. Chuleh, ticket hi a mun a kizuak ding ahi'n, cheng 500, cheng 100 leh cheng 30 man a mu thei ding ahi. Zia hun ah hin Mizoram apat top 3 te leh Manipur apat top 7 ten kidemna thupitak nei ding ahi ziak un, ku tobang phatchuam ngai taka ei kithupi ding leh ei up vek dingin ngaina takin ka hon chial uhi. Hello, hello. Global Zomi Idol akipan theisakna leh kizasakna. Zingchiang tarik 13 December dak 6 in Rayburn High School, Hebron Veng, New Lamka ah Global Zomi Idol kidemna om ding ahi. Kuapeuh hing tel chiat dingin i kichial uhi. A mun ding ahihleh Rayburn High School campus hi ding ahi. Ticket cheng 500, cheng 100 leh cheng 30 in mu thei ding ahi. Nangma deihna banga na tel thei ahi. Hih hun ah Mizoram apat top 3 leh Manipur apan top 7 ten kidemna thupitak nei ding ahi uhi. Hih hun ah ngaina tak leh deihsakna toh kang chial uhi. Hello, hello. Global Zomi Idol apat kizaksakna. Zingchiang nimit 13 December nai 6 in Rayburn High School, Hebron Veng, New Lamka ah Global Zomi Idol Final kidemna om ding ahihmanin, a kuamah peuh hih kidemna hong kihel kim chiat dingin ka hong chial uhi. A mun ah ticket muh theih ding a, ticket nam thum om in, khat ah 500, 100 leh 30 man na ut penpen kat theih ding hi. Hih mun ah Mizoram top 3 leh Manipur apat top 7 te in kidemna thupitak nei ding uhi. Hih hun hong uap chiat dingin deihsakna lianpi toh ka hong chial uhi. Hello, hello. Global Zomi Idol vaipote akipan a theihsakna leh ngetna. Zingchiang December ni 13, kum 2021, nitak dak 6 akipanin Global Zomi Idol India Final kidemna Rayburn Campus, New Lamka ah neih a kisawm hi. Hiai hun hong uap chiat dingin u leh nau, nu leh pa, a neu lian kuapeuhmah ka hon chial un, ka hon theisak uhi. Ticket cheng 500, cheng 100 leh cheng 30 in a mun ah a kizuak ding a, tuate a panpihna ding a hong leisak siausiau dingin kuapeuhmah chialna ka hon bawl uhi. Hiai hun ah Mizoram akipanin top 3 leh Manipur akipanin top 7 ten kidemna thupitak nei ding ahihman un, ngaihnophuai mahmah ding ahi a, kuapeuhmah hong kisut awng in, zingchiang nitak Rayburn Campus ah na taksa mahmah ua hong tel a, hong theihpih a, hong panpih a, kuapeuhmah hong tel dingin ngaina takin kuapeuhmah chialna ka hon bawl uhi.